Kociewia, szanowni państwo. Serdecznie pozdrawiam wszystkich przybyłych do Gołubia z okazji 65. rocznicy śmierci porucznika Józefa Dambka. Słowa szczególnego powitania kieruję do przedstawicieli środowiska kombatanckiego, w tym dawnych podkomendnych tajnej organizacji wojskowej Gryf Pomorski. W osobach swoich reprezentantów, zgromadzonych jak co roku nad Jeziorem Dąbrowskim, w symboliczny sposób cała społeczność Kaszub i Kociewia staje dzisiaj na tym miejscu, by oddać hołd bohaterom walki o niepodległość. Przywiązanie do tej pięknej tradycji, wierność przesłaniu Polski podziemnej i szacunek dla narodowej historii budzą mój najwyższy szacunek. Jako prezydent Rzeczypospolitej pragnę podziękować wszystkim, którzy dzięki swojej odwadze i wytrwałości przenieśli przez epokę komunistycznego zniewolenia aż do naszych czasów pamięć o wydarzeniach z bohaterskich i tragicznych lat II wojny światowej. Z ogromnym uznaniem odnoszę się do Państwa wysiłków na rzecz upamiętnienia niezłomnej, patriotycznej postawy bojowników o wolność ojczyzny oraz czynu zbrojnego pomorskich struktur konspiracji. Jestem przekonany, iż dzięki tej pracy testament pokolenia Polski walczącej przekazany zostanie kolejnym generacjom. Naród bez dziejów, bez historii, bez przeszłości staje się wkrótce narodem bez ziemi, narodem bezdomnym, bez przyszłości. Słowa prymasa tysiąclecia, kardynała Stefana Wyszyńskiego, winny zawsze stanowić dla nas, Polaków, ważne memento. Czcijmy zatem rocznice narodowe i lokalne, choćby mówiono, że to nie jest nowoczesne. Opowiadajmy swoim dzieciom i wnukom o przodkach, wspominajmy rodzinne dzieje w naszych domach. Tak bowiem właśnie w bezpośrednim, żywym przekazie kształtuje się tożsamość narodowa, przywiązanie do wspólnie podzielanych wartości i miłość ziemi ojczystej. Życzę Państwu, aby obecne uroczystości przyczyniły się do utrwalenia w zbiorowej pamięci Polaków, mieszkańców Kaszub i Kociewia, osoby i czynów porucznika Józefa Dambka, który stanowić może wzorzec poświęcenia dla rodzinnej ziemi i lokalnej społeczności, a zarazem dla całej naszej wielkiej ojczyzny. Podpisano prezydent Rzeczypospolitej Polskiej, profesor Lech Kaczyński.